Helo, shwmai a chroeso i fideo bach gen I fan hyn nawr ar CA2. Felly, pan mae'n dod i'n ei sgiliau mathemateg, mae'n bwysig dros ben ein bod ni'n ymarfer. Os nag ydyn ni'n ymarfer ein sgiliau rif, wedyn maen nhw'n dirywio, ni ddim yn gallu neud nhw cystal ac oedden ni unwaith yn gallu neud nhw. Felly, nod y fideo yma yw, jyst I atgoffa chi, sut I adio dull colofn. A wedyn ar y diwedd bydd cwpl o gwestiynau I chi ymarfer, a wedyn gobeithio, os chi jyst yn ymarfer, bach o adio, bach o dynnu, bach o liosi, bach o rannu dros gwyliau'r haf, wedyn yn mis Medi fydd dim dip mawr yn safon eich gwaith. Felly, os eich bod chi'n gallu adio I fyny I 10 gyda rifau o 1 I 9, rifau fel hyn, 4 adio 5, yn gwneud 9. Dyna'r ffyrdd mwyaf syml o adio. Os ydych chi wedyn, unwaith chi'n gallu gwneud adio fel yna, chi wedyn yn symud ymlaen a chi'n gallu gwneud adio ble mae'r rif a'r ateb yn croesi'r 10. Felly mae gyda ni 8 adio 7, 1, 10 a 5. Os nag ydych chi'n gallu adio rifau 10 fel yma, dyna beth sy'n angen chi ymarfer gyntaf. Unwaith chi'n gallu adio rifau 10 fel yma, wedyn mae'r dull colofn yn ddull gwych I helpu chi I allu adio bron unrhyw ddau rif gyda'i gilydd. Yr unig beth sy'n bwysig ar dull colofn yw eich bod chi yn sicrhau eich bod chi'n cadw rifau yn y colofnau cywir. Felly, os rwy'n rhoi lan fan hyn, 10, unedau I bedol, a wedyn mae gen I ddoi rif, a gawn ni 8 a 3, adio 14, ond mae reina yn edrych fel rifau mawr a swm caled I wneud. Ond, gan ddefnyddio dull colofn, mae'n dod yn gwestiwn, mae'n dod yn swm, rwydd. Mae rhaid cofio dechrau bob tro gyda'r unedau, chi'n dechrau ar y 10 pob tro, felly 3 adio 4 yn gwneud, da iawn, 7, 8 adio 1, 80 adio 10 yn gwneud 9, neu 90, a rwy'n ni yn y colofn 10, a'r ateb yn 90 a 7. Os bod y rifau yma ddim yn croesi'r 10, os bod y ddau rif yn adio gyda'i gilydd a mae'r ateb yn llai na 10, mae'r cwestiynau yn weddol syml. Cyn belled a chi'n rhoi nhw yn y colofn cywir gyda'r 10 a'r unedau. Ble mae'r cwestiynau dechrau mynd yn bach yn fwy cymhleth yw os mae'r ateb yn croesi'r 10. Felly, gawn ni rifau sy'n edrych yn fwy syml, ond maen nhw'n mynd I fod yn galetach. 28 adio 15. Mae rifau yma'n llai o faint na rifau diwetha, ond fel welwch chi, wrth I ni adio nawr, rwy'n croesi'r 10. Felly, 8 adio 5 yw 13, da iawn, ond mae'n bwysig cofio nawr, mae'r 10 yn 10 a 3 yn mynd I fynd i'r colofn 10. So mae'r 10 yn mynd fan hyn, a mae'r 3 yn mynd fan yna. Okay, mae'r unedau yn aros yn y colofn unedau, a mae'r 10 yn mynd o dan y llinell, yn barod I gael I adio lan wrth I ni adio 10. So mae gen I 20 a 10, 2 a 1, 3, adio 1 o dan, 4, a mae'r ateb yn 40 a 3. Felly, unwaith chi'n maestroli sut I gofio I gario'r 10 ar draws, unwaith chi'n maestroli na, wedyn, dyw'r cwestiwn ddim yn gallu mynd lot galetach na wedyn, mae jyst yn fater o wneud sawl gwaith. Enghraifft, fe gawn ni un fan hyn nawr, ble nawn ni ychwanegu cannoedd, 10 ac unedau. Felly, nawn ni roi 1,
3, 7, 2, 5, 4. Bach yn blunt fyna, gyda bach yn glir. Felly, mae'r swm adio yma nawr yn swm sydd yn y cannoedd. 7 adio 4. Cofiwch, mae rhaid cychwyn pob swm adio ar y dde ochr yna, gyda'r unedau. Okay? Ni wastad yn dechrau gyda'r unedau, oherwydd os oedd unrhyw beth wedyn i gario, mae'n rwydd i gario i'r degau a wedyn i'r cannoedd. Os ni'n dechrau gyda'r cannoedd, mi fyddai'n gweithio, bydd yr ateb yn gywir cyn belled a fod dim cario i wneud. Os mae cario, wedyn mae'n mynd i wneud cawlach o'r swm i gyd. Felly 7 adio 4, 11, 10 fyna, 1 fyna, 3 adio 5, 5, 6, 7, 8, cofio hwn fan hyn, 9, 2 adio 1, 3. Mae rhaid cofio, os ych chi wedi cario rhywbeth i'r golofn nesaf, mae rhaid cofio wedyn i wneud rhywbeth gyda hwnna. Okay? Mae rhaid cofio i ychwanegu adio fe arno. Dyna un o'r gwallau rwy'n gweld yn aml yw mae pobl wedi cario'n gywir, ond wedyn maen nhw'n anghofio adio yr un yna i'r cyfanswm o'r swm o'r ddau o rain. Felly mae rhaid bod yn ofalus gyda hwnna. Okay? Unwaith chi'n gallu wneud swmiau ble chi'n cofio i gario, a wedyn chi'n cofio adio beth bynnag chi wedi cario i'r golofn nesaf, dyna fe, chi wedi maestroli fe. Ond beth sy'n bwysig fel wedys i ar dechrau'r fideo yma yw ymarfer. Ymarfer. A pan roeddwn ni'n blwyddyn 4, roeddwn ni'n gwneud symiau fel hyn, oedd rhai o'r plant yn gwneud symiau fel hyn gyda fi, ac yn blwyddyn 6, ni'n gwneud symiau debyg i hyn, a wedyn mae ystod gallu'r plant, weithiau mae rai plant yn gwneud rai calet lot caletach, mae rai bach yn rwyddach, ond mae'r sgil gwmws yr un peth. Felly mae'r fideo yma'n addas, os mae'r plentyn, o flwyddyn 2 lan i'r flwyddyn 6, jyst ymarfer y sgiliau o adio mewn dull colofn. Felly, fe wnawn ni un arall fan hyn, ble mae'r rifau yn mynd i fod yn rifau mawr. Felly, os gaf fi 8, 7, 4, 3, 5, 9. Mae lot o gario fan hyn nawr. Dyw'r swmiau ddim yn mynd i fynd yn galetach na hyn. 4 adio 9. 13. Cofio cario fan hyn. 7 adio 5. Bach amser i chi feddwl. 12, da iawn. Adio 1. 13. Wedyn y cannoedd. 8 adio 3. 11. Adio'r 1. 12 a 2. A rwy wastad yn hoffi roi'r coma mewn wedyn i ddangos lle mae'r miloedd. I wneud na, chi'n cyfri o'r dde, tair rif, a chi'n rhoi coma mewn fyna. Wedyn, bob tair rif o'r dde. Felly mae'r ateb yn 1,230 a 3. Dyw'r swmiau adio ddim yn mynd lot galetach na yna. Unwaith chi maestroli hyn, jyst ymarfer. Bach o ymarfer. Sym eisiau gwneud lot o ymarfer, sym eisiau gwneud mathematig bob dydd dosgwylio'r haf. Bach o ymarfer, falle unwaith yr wythnos, wedyn mae'n mynd i cadw sicrhau bod eich sgiliau chi yn cadw'n ffres. A pan dewch chi nôl ym mis Medi, mi fyddwch chi'n wych yn gwneud eich symiau adio. Felly rwy'n gobeithio, mi fyddwch chi'n mwynhau ymarfer nesa ar y fideo yma. Mi fydd cwpl o gwestiynau yn cael ei roi ar y sgrin i chi. Beth rhaid i chi wneud yw gwasgu pause ar eich cyfrifiadau neu'r laptop neu beth bynnag chi'n gwylio'r clip yma. A wedyn hoffwn i chi i wneud y cwestiynau ar darn o bapur. A wedyn, unwaith chi wedi gorffen wneud y cwestiynau, gwasgwch play, a wedyn mi fydd yr atebion i'r cwestiynau yn dod i fyny. Os ych chi'n gael rhai o'r cwestiynau yn anghywir, beth ych poeni? Cwestiwn o ymarfer yw e. Mwyach chi'n ymarfer gyda mathemateg, mwyach chi'n ymarfer, mwyaf rwydd yn dod i chi. Felly gobeithio mi fyddwch chi'n mwynhau, neu bach o symiau adio, a bydd eich sgiliau chi yn parhau i fod yn dda. Pob hwyl a mwynhewch yr wythnos sydd i ddod. Nawr eich tro chi i ymarfer eich sgiliau adio. Mae 4 set o gwestiynau yn mynd i ddod ar y sgrin. Gallwch chi ddewis
gwneud 10 cwestiwn naill ai gyda cylch, triongl, sgwâr neu pentagon. Mae yna'n dangos pa mor galed yw'r cwestiynau. Mae rai cylch does dim angen cario o gwbl. Mi fydd triongl bydd angen cario unwaith. Sgwâr bydd angen cario unwaith ond mae rhifau yn fwy. A wedyn pentagon bydd angen cario mwy nag unwaith. Felly dewiswch pa gwestiynau chi moyn ateb a wedyn gwasgwch pause ar y fideo a ar ôl i chi ateb eich cwestiynau ar darn o bapur, gadewch fideo i chwarae diwedd a mi fydd yr atebion yn dod ar y sgrin i chi. Mwynhewch.